ganz strenge Schoulmeeschter fir Lëtzebuergeschcoursen. Dat ass de Jérôme Lulling. Salut. Salut Patrick, wéi geet et? Jo, also ech hunn ëmmer e bëssen Angscht, well am Lëtzebuergeschen, do happert et och bei mir. Wéi ass et bei dir, Mike? Bei deene meeschten. Ech maachen esou gutt wéi ech kann, sehr wahrscheinlech mat ganz ville Feeler, dofir passen ech elo ganz gutt op. Jo, an dann iergend eng Kéier, wann een da mengt, et hätt een e bëssen Intus, da komme se erëm mat e puer neie Saache gefuer, gell Jérôme? Richteg. Firwat et einfach maachen, wann et och komplizéiert geet? Nee, ech gesinn et esou, fir datt et net langweileg gëtt, ne? An et muss jo och Richteg, Saachen heiansdo voilà. ugepasst ginn, mee et muss ee sech dann och erëm dorunner gewinnen. Du méchs dat scho laang, du bass och héich dekoréiert, du hues d'Plaquette vun der Aktioun Lëtzebuergesch elo viru kuerzem kritt an dofir weess du also vu wat s de schwätz. Mat wat kéinte mer dann lues ufänken? Wëlls eng Übung elo maachen? Majo, also du hues jo u sech 3 Méiglechkeeten, wéi een elo momentan nach un dech kënnt. Also dat wat nach ëmmer doruechter am Netz geeschtert, dat ass dat hei. Iessen an drénken. Ech iesse gär Fësch. Ech iesse ganz gär Mullen. Ech iessen net gär Nuddelen. Ech iesse guer net gär Schlaangen an Hondsfleesch. Ah, dat versteet een och iergendwéi. Dat ass deng, dat ass deng Grousstatta, hein? Dat ass d'Madame Astrid Lulling. Richteg, dat hate mer 2008, 9 opgeholl, ass schonn éiweg hier, mee déi Clippe ginn ëmmer nach immens vill op Youtube gekuckt a lo nach méi, insgesamt meng ech schonn iwwer 1,2 Millioune Mol, dat ass iwwer 30 verschidde Lektiounen. Mee dat ass awer elo e Cours, dee sech fir eis auslännesch Matbierger interesséiert. Dat heescht, dat ass elo net onbedéngt eppes fir d'Lëtzebuerger, an déi fannen dat vläicht e bësselche méi witzeg, wéi datt se elo eppes domadder kënne léieren. Also komm mir soen nach derzou, also uewe stoung do dat Lëtzebuergescht an ënnendrënner dat Franséischt, esou datt een dann eben domadder konnt lues léieren. An dofir huet d'Madame Lulling och ganz lues geschwat. Also dat war elo schonn net einfach aus Domaine. Ganz richteg, jo. Dat ass alles, jo. Geet, nee, ech soen, et geet jo och ëm d'Betounung vun deene verschiddene Wierder. Wann s de déi net héiers oder net esou oft héieren hues, dann ass et jo ganz schwéier auszeschwätzen, wann s de net richteg weess, wéi soll dat iwwerhaapt kléngen. Genee, well hir Zong ass och net gewinnt, esou Lauter ze produzéieren an och hir Stëmmbänner. Also et ass net nëmmen verstoen, mee du muss regelrecht och en organeschen Effort maachen, fir et richteg kënnen auszeschwätzen. Et ass jo eng Melodie an e Rhythmus an enger Sprooch, egal wéi eng dass et ass. Ganz genee, jo. An d'Lëtzebuergescht ass nun eemol eng Sprooch mat germanesche Wuerzelen an et ass net onbedéngt kompatibel mat Italieenesch, Portugisesch oder Franséisch, fir elo just déi Sproochen ze nennen. Also si maachen einfach riseg Efforte fir sech do ëmzestellen an et ass un eis, fir hinnen dobäi entgéintzekommen, andeem mer eben esou Instrumenter, interaktiv Instrumenter entwéckelen, fir hinnen ze hëllefen. Et gëtt elo zwou Saachen eleng bei eis schonn um Site, wou mer mat der zesummeschaffen. Dat eent ass Sproochespill an dat anert sinn déi Kräizwuerträtselen. Ganz genee, jo. D'Sproochespill ass och e rise Succès, gëtt pro Woch iwwer 2.000 Mol ugeklickt. Ongeféier eng 200 Leit spillen et dann och duerch an da kommen se herno zum Schluss, kënnen se hiren Numm androen an d'Top 20 Lëscht. An d'Kräizwuerträtselen, Dat ass ugaang 2016, do hat deemools nach de Luc Marteling an den Tom Weber vun rtl mer gehollef. An jo, déi fënnt een all Woch online. An rtl huet jo och elo eng Aktioun gemaach, datt wann een alleguerten d'Kräizwuerträtselen packt an d'Léisungswuert eraschéckt, ech mengen et sinn eng 167, da kritt een e super flotte Kaddo. Sou ass denke dat Sproochespill, wat ass dat genee? D'Sproochespill, dat besteet aus 10 Froen an dat ass awer elo méi och fir d'Lëtzebuerger selwer. An do stellen ech dann haaptsächlech Froen iwwer déi Lëtzebuerger Grammaire, zum Beispill, wéi ass et richteg, ech hunn e Bréif geschriwwen oder ech hunn e Bréif geschrifft oder Hie muss dann eben, den Utilisateur muss dann eben de Perfekt kennen oder och mat Dativ, Akkusativ oder mam Passiv, zum Beispill ech hëllefen dech oder ech hëllefen dir, an da muss en dann all Kéiers déi richteg Äntwert klicken. An och eng kleng Fro maan ech mat den Déckkäpp all Kéiers e Witz, wou dann ee Wuert feelt an da mussen d'Leit dat da richteg uklicken. Also et sinn och vill Leit, vill Auslänner, déi déi effektiv eis Sprooch duerch Déckkäpp geléiert hunn. Also ech weess net, ob se do all déi richteg Wierder matkruten, mä op alle Fall, dat hunn ech schonn héieren. Déi, wou s de als éischt léiers, komm ech soe mol esou. Jo, jo. So, an solle mer dann esou e klengt Experiment maachen, well mir hunn hei wierklech e schwierege Schüler oder zwee. Ma eppes wat. Well déi meescht Lëtzebuerger natierlech hunn ëmmer direkt Problemer mat der, mat der Schreifweis an da wësse se ni, jo, wéi schrei, wéi soll ech dat Wuert da lo schreiwen? Mee ech wëll e bësselchen dovunner ewechkommen. Eppes, wat och immens schwéier ass, dat ass de Pluriel vun de Wierder. Huel zum Beispill e Wuert wéi Stull. Wéi ass de Pluriel vu Stull? Still. An de Pluriel vun Tour? Tier. Tier. A wéi schreifs de dat? Wéi Déier. Lo hues de eis. Tier, T-I-E-R. Jo, d'selwecht wéi am Däitschen das Tier. Genau. A schonn, a schonn A schonn ass fänkt, falsch. Nee, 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 ass, also, souwäit ech weess, ass et am Moment, ass et am Moment nach richteg. En anere Problem ass och déi Geschicht mat der Äifeler Reegel, mam N, deen ewech fält. Wann d'Leit sech zum Beispill. Ma nee, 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 d'Äifeler Reegel, komm, dat ass ganz. Jo, d'Äifeler Reegel. Maja, wéi sees de zum Beispill, Mäin Numm ass James Bond. Wéi sees de dat? Ech sinn, an dann den Artikel? Den. Den James Bond, jo. An da sees de awer elo zum Beispill, Mäin Numm ass Jérôme. Wéi sees de dann? Ech sinn. De Jérôme. Voilà, an do ass dat scho mol immens schwéier ze erklären, well eng Kéier James gëtt jo mat J geschriwwen a Jérôme gëtt mat J geschriwwen, awer eng Kéier bleift den N stoen, well eben de J wéi en D ausgeschwat gëtt. Ech sinn den James Bond. Genau. Also do si lauter esou komplex Geschichten. En anert, wat och fir d'Auslänner immens schwéier ass, dat ass déi Saach mam gär. Si soen andauernd, ech gär iesse Fritten, ech gär Vakanz fueren, well si menge gär, dat wier e Verb. Mee et ass awer kee Verb. Et ass einfach just dofir do, fir auszedrécken, dass een eppes gär mécht, gell. Mär hunn eben net elo e Verb wéi préférer oder aimer an dann hu mer eben déi dote Léisung. Mee wann s de elo d'Fro gestallt häss mat Mehrzahl vun Bus, do do kommen ech wierklech ëmmer un d'Schwanken. Also Brout. Ma nee, mee beim Bus, sinn et d'Bussen oder d'Busser? Jo, du kanns jo och heiansdo déi zwéi soen, ha, sou wéi bei Adjektiv, Adjektiver, Adjektiven, Problem, Problemer, Problemen. Dat ass eben, eis Sprooch ass net esou norméiert wéi déi aner Sproochen, well mer ebe keng esou eng laang literaresch Traditioun och hunn, gell. Dat ass alles nach an der Maach souzesoen. Wou wou an der lescht Joer nach vill driwwer gelaacht ginn ass, dat ass déi Saach mat der Tiitchen, déi jo elo anescht geschriwwe gëtt, ne? Jo, Tiitchen, dat kritt elo erëm nees just een i. Du häss der minimum 3 gemaat. Jo, hei, wann s de der gär 5 wëlls maachen, huel e Wuert wéi zweeëeg. Zweeëeg, dat passt jo elo geschwënn, well mer Ouschterdag méi no kommen, he? Jo, da kanns de der, jo, ech verstinn och de Prinzip. Eng Kéier kuckt ee méi op d'Struktur vum Wuert, eng aner Kéier zielt een d'Buschtawen, jo. Déi Mechanismen, déi sinn all bekannt an dat ass ewéi bei enger Auer, du kanns e bëssen un de Rieder dréinen an da geet se e bësse méi séier oder e bësse méi lues. Mee leschten Enns muss een awer natierlech och elo ofwaarden, wéi wéi ass d'Akzeptanz bei der Bevëlkerung, spillen déi dat Spillche mat, wéi zum Beispill Penis, fir dat elo mat zwéi e ze schreiwen, ech weess net, ob dat elo immens gutt bei de Leit ukënnt. Fänkt un elo, wéi laang dass en ass. Voilà. Elo si mer eraus. Ech soen dir Merci. Mir bleiwen a Kontakt, well mir musse jo och nach eng Kéier iwwer de Videochat do schwätzen an esou weider. An da maache mer d'nächst Kéier och nach e puer Exercicë méi. Merci Gérald. Dat ass alles op bonjour.lu, hein. Merci. Dat ass gutt. Lo ass e fort. Bonjour an au revoir. Ciao, ciao.